Jadi kemarin gue gini. Kemarin gue makan sate tongseng di bilangan Pondok Labu. Di situ ada bule makan. Begitu denger batuk gue juga. This is Indonesia, men. Gue udah santai, ini batuk standar, gila. Masa, ribet loh. Nah, emang kondisi gue sakit aja kan. Ya mana ada orang yang mau kayak gue gitu kan. Gitu. Masalahnya lu gak tutup kali gini. Gue tutup, tapi bunyi gue tuh kayak bass drum kendor dulu. Gimana lu, Pak? Harus bayar. Gue di sini. Gue di sini. Hasilnya di sini nih. Gue udah bayar dong habis. Set. Begitu bayar, gue batuk di sini. Santai bro. Ada unya. Iya. Gitu. Suara unya. Iya. Gitu. Apa sih anjing ini? Bego, mana ada sih orang yang mau kayak begini? Kondisinya begini ya udah. Kalau juga sopan tutup apa segala macam. Nggak ada yang mau orang kayak begini. Nggak ada yang mau. Begini iya anjing. Apa di Amerika nggak turun batuk kali? Nggak tahu gua.